El amanecer llegó despacio, como si tuviera miedo de tocar aquella casa. La luz, tenue, se filtró entre las grietas del techo y cayó sobre una mesa vieja, sobre un vaso sin agua, sobre un hombre que ya no soñaba. Se llamaba Esteban, y desde hacía 10 años, la culpa le había secado el alma. El gallo cantó, pero no lo despertó. No dormía. Solo esperaba que el día terminara antes de empezar. Afuera, el campo lo llamaba con su rutina de siempre. La tierra que pediría trabajo, el sol que pediría sudor, el silencio que pediría olvido. Dentro de la casa, el aire olía a leña húmeda y resignación. En el rincón, junto al fogón, un niño preparaba café. Sus movimientos eran lentos, cuidadosos, como los de quien teme molestar. Se llamaba Mateo, y tenía los mismos ojos que la mujer que había muerto dándole vida. Esa semejanza era su castigo y su bendición. Esteban lo miró apenas, con el rostro endurecido. El niño bajó la cabeza, sirvió el café y lo dejó sobre la mesa sin decir palabra. «Gracias», murmuró, casi inaudible. El padre no respondió. El silencio entre los dos era tan viejo que ya tenía cuerpo. Vivía entre las paredes, dormía con ellos, comía de su pan. Nadie lo había invitado, pero se había quedado. Mateo salió al patio con su cuaderno bajo el brazo. Le gustaba escribir allí, donde el viento jugaba con las páginas. No sabía leer del todo, pero copiaba las oraciones que escuchaba en la iglesia. Las escribía despacio, como si cada palabra pesara. Ese cuaderno era su secreto. Lo escondía debajo de una piedra, junto al maizal, y decía que era para cuando Dios tenga tiempo. Esa mañana escribió: «Dios, ayúdame a querer a mi papá aunque él no me quiera. No se lo digas. Solo hazlo sonreír, aunque sea un poco». Cerró el cuaderno, suspiró y se quedó mirando el horizonte. El campo estaba tranquilo. Los maizales dormían todavía, y las montañas, allá lejos, parecían grandes espaldas cargando el cielo. Esteban salió poco después, con la pala al hombro y el sombrero bajo. No miró al niño, solo dijo: «No me esperes con comida», y se fue. Las botas levantaron polvo. Cada paso sonaba como una puerta que se cierra. Mateo lo siguió con la mirada hasta que desapareció detrás de los surcos. No lloró. Ya no lloraba, pero dentro de su pecho había una pregunta que nunca se apagaba. ¿Qué hice mal para que no me mire? A media mañana, fue al pozo por agua. El viento soplaba fuerte, trayendo el olor de la tierra caliente. En el borde, vio reflejado su rostro en el agua quieta. Parecía otro niño, uno sin nombre, sin padre. Arrojó una piedra y rompió el reflejo. Luego miró el cielo y dijo en voz baja: «Dios, si tú eres padre, enséñame a entender el mío». El sol trepó alto, y la tarde cayó sin aviso. Esteban regresó al anochecer, cansado y con la mirada vacía. Dejó la pala, se sentó a la mesa y comió sin decir palabra. El niño estaba allí, observando en silencio. De vez en cuando, sus ojos buscaban un gesto, una grieta en aquel muro de indiferencia. Pero no había nada, solo la respiración de un hombre roto que no sabía cómo volver a amar. Cuando terminó, el padre se levantó, tomó la jarra de agua y salió al patio. Miró el cielo. La luna era fina, como una herida blanca. El viento soplaba suave. Esteban cerró los ojos y por un instante sintió el peso de algo en el pecho. Un recuerdo. La voz de su esposa, riendo, diciendo su nombre. Abrió los ojos de golpe y el aire volvió a doler. Dentro de la casa, Mateo se arrodilló junto a su cama. Las rodillas sobre el suelo frío, las manos juntas. Oró en silencio, como cada noche. «Dios, no te pido nada para mí, solo cuídalo. Haz que un día me mire y me vea». El viento, que entraba por la ventana, movió las cortinas con ternura. Era como si el cielo escuchara. Y en esa noche quieta, dos almas que vivían bajo el mismo techo oraban sin saberlo, una pidiendo perdón, la otra pidiendo amor. Pero Dios, que no tiene prisa, ya estaba preparando la respuesta. Los días siguieron igual, uno detrás del otro, como gotas cayendo sobre piedra. Nada parecía cambiar. El padre trabajaba, el niño esperaba, y el silencio vivía entre ellos como un huésped que nadie se atrevía a echar. El invierno llegó con viento seco y noches largas.
Las montañas se llenaron de neblina y el frío se metió en las casas, en los huesos y también en los corazones. Esteban se levantaba antes del sol y regresaba cuando ya era de noche. No hablaba con nadie. Algunos en el pueblo decían que el hombre tenía el alma enferma. Otros, que la culpa lo había dejado sordo al amor. Mateo seguía escribiendo en su cuaderno. No letras perfectas, sino pedacitos de esperanza. En una de las páginas anotó: cuando mi papá no me mira, creo que lo hace Dios por él. Cada oración era como una semilla lanzada al viento. El niño no sabía si el cielo las recogía, pero seguía sembrándolas igual. Porque los que aman de verdad no aman esperando, aman confiando. Una tarde, mientras jugaba cerca del campo, vio a su padre arrodillado sobre la tierra. No estaba trabajando. Tenía las manos cubriéndose el rostro. El niño quiso acercarse, pero se detuvo. Sintió que ese llanto, aunque silencioso, no debía ser interrumpido. Lo observó desde lejos, escondido entre los tallos secos del maíz. Y ahí, sin que nadie lo oyera, dijo: «Gracias, Dios. Si llora, es porque todavía tiene corazón». Esa noche, Esteban no cenó. Se quedó sentado junto al fuego, mirando la llama consumirse, como si buscara una respuesta entre las brasas. Recordó el rostro de su esposa, la risa suave, los ojos de calma, el perfume del pan recién hecho. Recordó el grito del parto, la carrera al cuarto, el silencio posterior. Recordó al niño, pequeño, llorando, y su propio puño apretado contra la mesa, culpando a quien no tenía culpa. «Tú me lo quitaste», murmuró, mirando el techo. «Tú te la llevaste y me dejaste esto. Una vida que no pedí. Un hijo que me recuerda cada día lo que perdí». El viento sopló desde la puerta abierta. La llama se movió y una sombra cruzó el rostro del hombre. Era su culpa tomando forma. La empujó lejos con un gesto brusco, pero el peso no se fue. El dolor no se exorciza con rabia. En la habitación contigua, Mateo lo escuchaba. No con miedo, sino con tristeza. Tomó su cuaderno, se arrodilló junto a la cama y escribió: «Dios, perdónalo. A veces los grandes se equivocan porque no saben llorar». La noche cayó entera. El silencio volvió a cubrir la casa. Solo se oía el chisporroteo del fuego y el murmullo del niño rezando por un hombre que no sabía rezar por sí mismo. Los días siguientes fueron de lluvia. El campo se llenó de barro. Esteban seguía trabajando bajo el agua, empapado, sin descanso, como si el cansancio fuera penitencia. No sabía que el cuerpo también se rinde cuando el alma no se perdona. Una mañana, el frío lo tumbó. Cayó al suelo junto al maizal, con la pala aún en la mano. Mateo lo encontró al caer la tarde. Corrió hasta él, empapado, con las rodillas hundiéndose en el barro. «¡Papá!», gritó. «¡Papá, mírame!». Pero el hombre no abrió los ojos. Respiraba, débil, entre gemidos. El niño no lloró. Le acarició la frente y dijo en voz baja: «No te preocupes. Dios está conmigo. Y también contigo, aunque no lo sepas». Lo arrastró como pudo hasta la casa. Lo cubrió con mantas y se quedó a su lado toda la noche. Le mojó los labios con agua, le acomodó la cabeza y cuando el sueño lo venció, se durmió rezando. Al amanecer, Esteban despertó. Lo primero que vio fue al niño dormido sobre su brazo, la cara sucia, las manos pequeñas aferradas a su camisa. Por un instante, el corazón se le detuvo. Esa cercanía, esa ternura silenciosa, lo desarmó. Sintió una lágrima correrle por la mejilla, la primera en años. Y por dentro, algo se quebró. «¿Qué estás haciendo conmigo, Dios?», susurró con voz temblorosa. «¿Me vas a enseñar a amar cuando ya no sé cómo hacerlo?». El niño se movió, abrió los ojos y al verlo despierto sonrió. «Te dormiste mucho», dijo con voz suave. El padre quiso hablar, pero no pudo. El orgullo se lo impidió. Solo asintió. Mateo volvió a acomodarle la manta. «No te preocupes», murmuró. «Yo te cuidaré». Y en ese gesto simple, el cielo se inclinó un poco más hacia la tierra. Porque cuando un hijo cuida a su padre, los ángeles aprenden lo que es el perdón. El invierno se fue, pero el frío no salió de la casa. Esteban había vuelto a trabajar, aunque el cuerpo ya no le obedecía como antes.
Desde aquella caída, algo en él había cambiado. No sabía explicarlo. A veces, mientras cavaba la tierra, se encontraba mirando al horizonte, recordando el rostro dormido del niño, su mano tibia sobre la suya, esa ternura que no había pedido pero que lo había salvado. El silencio seguía allí, pero era otro. Ya no pesaba tanto. Era un silencio que esperaba algo, como la tierra antes de la lluvia. Un amanecer, el gallo cantó, y Esteban no escuchó el ruido habitual de pasos. Entró al cuarto y vio al niño aún acostado. Tenía fiebre, el rostro encendido, los labios secos, la respiración entrecortada. «Mateo», dijo, «despierta». El niño abrió los ojos, sonrió débilmente y murmuró, «Estoy cansado, papá. Solo quiero descansar un poco». La palabra papá cayó como piedra en el pecho del hombre. Hacía 10 años que no la oía de esa boca. Sintió que algo lo atravesaba. «No hables», dijo torpe. «Te pondrás bien». Pero la voz le temblaba, como si el alma le pidiera perdón, y la garganta no supiera cómo hacerlo. Los días siguientes fueron lentos y grises. El médico del pueblo vino, dejó remedios, pero el niño no mejoraba. Dormía mucho, hablaba poco. A veces se despertaba y pedía su cuaderno. Esteban lo encontró bajo la piedra, húmedo, lleno de hojas torcidas por la lluvia. Se sentó junto al fuego y empezó a leer. «Dios, gracias por mi papá. No es malo, solo está triste. Enséñame a esperarlo como tú esperas a todos». El hombre sintió un nudo en la garganta. Pasó las páginas con manos torpes. Había decenas de oraciones, pequeñas, simples, llenas de amor. «Haz que mi papá sonría. Cuídalo cuando trabaje. No dejes que se sienta solo». Y entonces entendió. El niño no había nacido para castigarlo. Había nacido para salvarlo. Salió al patio. Cayó de rodillas sobre la tierra y por primera vez en su vida rezó. No con palabras bonitas, sino con la voz rota del que ya no puede fingir. «Dios, si me estás escuchando, no te pido que lo salves para mí. Sálvalo porque es mejor que yo. Y si tiene que irse, que no se lleve mi silencio, que se lleve mi amor». El viento sopló fuerte, como si el cielo respondiera. El fuego dentro de la casa se avivó sin que nadie lo tocara. El hombre lloró sin vergüenza, como un niño. Sus lágrimas cayeron sobre la tierra, mezclándose con el barro, como si el suelo quisiera guardar ese arrepentimiento para siempre. Esa noche, la fiebre subió. Mateo deliraba. Llamaba a su madre, hablaba con ella en sueños. Esteban no se separó de su lado, le humedecía la frente, le sostenía la mano, le susurraba cosas que jamás había dicho. «Hijo, perdóname. No sabía amarte. No sabía verte. Eras mi cruz. Y no entendí que también eras mi salvación». El niño abrió los ojos con una claridad que no era de este mundo. «Papá», dijo, «no llores. Ya estás perdonado. Dios me lo dijo mientras dormía. Dice que cuando los padres lloran, el cielo los abraza». Esteban se quebró. Lo abrazó con fuerza, como queriendo retenerlo dentro de su pecho. El niño apoyó la cabeza sobre su hombro y, con voz casi inaudible, susurró, «Ya no ores por mí, ora por ti». El silencio que siguió fue inmenso, tan grande que el alma cabía en él. El viento entró por la ventana y apagó la vela, dejando solo la luz del fuego. El padre siguió abrazando al hijo, temblando, orando sin palabras, mientras el corazón aprendía por fin a latir con amor. La madrugada cayó sobre la casa como un manto de silencio. El fuego se había consumido y solo quedaba el resplandor rojo de las brasas. El aire olía a cera derretida y a oración. Esteban seguía de rodillas junto al lecho, sosteniendo la mano de su hijo. No dormía, no hablaba, solo respiraba despacio, con miedo de que cada aliento del niño fuera el último. Fuera, el viento había cesado. Era como si todo el valle aguardara algo. El perro no ladraba, los gallos no cantaban, ni siquiera las hojas se movían. El mundo estaba quieto, detenido en esa hora en que la tierra escucha a Dios pasar. Mateo abrió los ojos. El resplandor de la hoguera se reflejaba en sus pupilas. Tenía el rostro sereno, como si la fiebre se hubiera rendido ante algo más grande. «Papá», dijo en un hilo de voz, «¿estás orando?» Esteban asintió sin poder hablar. El niño sonrió apenas. «No te preocupes. Cuando tú callas,
Dios te escucha mejor. El hombre apretó su mano. Hijo, susurró quebrado, si pudiera darte mi vida, la daría. Mateo cerró los ojos y murmuró, ya lo estás haciendo. Cada lágrima que cae es una vida que se entrega. No llores, papá. Dios sabe que lo intentaste. El silencio se hizo más profundo. La vela titiló, proyectando sombras en la pared. Esteban sintió que algo invisible llenaba la habitación. Una presencia suave que no dolía. Una calma desconocida, tibia, que olía a pan y a cielo. ¿Puedo pedirte algo?, preguntó el niño con la voz casi dormida. Lo que quieras, hijo. No te culpes más. Yo nací porque mamá quiso dejarte algo de ella. Y lo que te dejó fui yo. Esteban escondió el rostro entre las manos. El llanto no era de tristeza, sino de gratitud. Por fin entendía. Toda su vida había confundido la cruz con el castigo, y no había visto que dentro del peso estaba la salvación. El niño alzó la mano con esfuerzo, tocó su mejilla y dijo, ¿sabes por qué oraba por ti? ¿Por qué, hijo? Porque quería que un día fueras feliz, incluso sin mí. El corazón del hombre se desbordó. Lo abrazó y por un instante el tiempo se detuvo. La habitación se llenó de una luz que no venía del fuego ni del sol. Era una luz suave, dorada, que parecía salir del propio niño. El aire se volvió liviano. Y mientras Esteban lo acunaba, sintió que el cuerpo de Mateo se relajaba, que la respiración se hacía lenta, ligera, casi viento. El niño abrió los ojos una última vez y susurró, «Dile a Dios, gracias por dejarme amarte». Después el silencio, un silencio puro, lleno de presencia. Esteban quedó inmóvil, con el niño en los brazos, mientras la primera luz del amanecer entraba por la ventana. El cielo se teñía de dorado. Los gallos cantaron. Y el hombre, por primera vez, levantó los ojos y dijo en voz alta, «Gracias. Gracias por haberme perdonado antes de que yo supiera pedirlo». Salió al patio con el niño en brazos. El sol nacía detrás de las montañas, y la tierra, aún húmeda, despedía vapor como incienso. Lo colocó sobre una manta, junto al pozo, bajo la sombra del árbol donde solía escribir. El viento sopló leve, moviendo las páginas del cuaderno. Esteban lo abrió. En la última hoja, escrita con una caligrafía temblorosa, leyó, «Cuando me duela, rezaré. Cuando te duela, te amaré». El hombre cayó de rodillas. No lloró más. Solo respiró hondo, con el alma abierta, y supo que Dios estaba allí, justo donde su hijo lo había dejado, en su corazón. Pasaron los años, y la casa donde antes solo habitaban el silencio y la culpa, se volvió un lugar de paz. El campo volvió a dar fruto. Las aves regresaron a los tejados, y cada amanecer tenía un olor distinto, mezcla de pan, viento y memoria. El pueblo decía que desde que el niño partió, el aire era más liviano, como si una oración siguiera suspendida entre los cerros. Esteban ya no era el mismo. Su rostro seguía marcado por los años duros, pero sus ojos eran otros. Había en ellos una ternura que no pedía perdón, sino que daba. El hombre que antes no hablaba ahora, saludaba a todos con una sonrisa simple y sincera. Los niños del pueblo lo buscaban, y él los ayudaba a construir pequeñas cruces de madera. Les enseñaba a sembrarlas junto al río diciendo, «No son para llorar a los muertos, son para recordar a los que nos enseñaron a amar». Cada tarde subía al cerro donde había enterrado el cuaderno de su hijo. Allí había crecido un árbol pequeño, de hojas verdes y sonido suave. Decía que el viento, al pasar entre sus ramas, le contaba lo que Mateo escribía en el cielo. Se sentaba bajo la sombra, cerraba los ojos y rezaba no con palabras, sino con respiración. Y cuando abría los ojos, todo el valle le respondía con calma. Una mañana, el sacerdote del pueblo lo encontró tallando madera. «¿Qué haces, Esteban?», preguntó. El hombre levantó una cruz recién terminada, pequeña, con bordes lisos. «Hago lo que mi hijo hacía», dijo. «Oro con las manos». El cura sonrió, con lágrimas discretas. «Él te enseñó a amar». «No», corrigió Esteban con voz baja. «Él me enseñó a dejarme amar». Esa fue su oración más grande.
Desde entonces, el pueblo comenzó a reunirse cada año en la fecha del amanecer en que Mateo partió. No para llorar, sino para agradecer. El sacerdote decía misa bajo el árbol, y el viento hacía sonar las hojas como campanas. Los niños llevaban flores, y los adultos, silencio. Y cada vez que el padre pronunciaba el nombre de Mateo, una brisa cálida recorría el valle, acariciando los rostros como si una mano invisible los bendijera. Una tarde, mientras el sol bajaba detrás de los cerros, Esteban volvió al árbol. El cielo tenía ese color que solo aparece cuando la tierra está en paz. Se sentó despacio, con la cruz del niño entre las manos, y miró hacia arriba. El aire olía a maíz y a eternidad. Mateo, dijo, ya no te busco en la tierra. Te encuentro en todo, en la lluvia que cae, en el pan que parte el hambriento, en el perdón que ya no cuesta dar. Y en mí, hijo, en mí estás tú. El viento se levantó, movió las ramas, y una hoja cayó sobre su hombro. El hombre la tomó, la guardó en el bolsillo y sonrió. Era la misma sonrisa que una vez vio en su hijo. Esa noche, Esteban no volvió a casa. El amanecer lo encontró dormido bajo el árbol, con las manos cruzadas sobre el pecho, y una paz tan profunda que el cuerpo parecía de luz. El sacerdote lo halló allí, con el rostro tranquilo y el cuaderno abierto junto a él. En la última página, escrita con letra firme, se leía: «Ya no oro para que me escuches, Señor. Oro para seguir escuchándote». El cura cerró el cuaderno, miró al cielo y dijo en voz baja: «Los que aman así no mueren. Solo cambian de sitio para seguir cuidándonos desde el silencio». Desde aquel día, cuando el viento sopla entre las montañas, el pueblo jura escuchar dos voces, una grave y una infantil, rezando juntas. Dicen que son padre e hijo, orando todavía, recordando al mundo que el perdón es la forma más pura del amor. Y si alguna vez viajas por ese valle y el viento te toca la cara con suavidad, no te apresures. Detente. Escucha. Tal vez oigas una voz decirte al oído: ama aunque no te amen. Perdona aunque te duela. Porque en cada oración sincera, Dios vuelve a nacer. Moey, si esta historia tocó tu corazón, compártela con quien haya olvidado que el amor siempre tiene la última palabra, y que un hijo que ora por su padre puede salvar al mundo entero con su silencio.